Bunithe mar réiteach sealadach fithe bliana hin. Tá breis agus 7,000 duine in níos sin na gcónaí sa chóras soláthar díreach a tá scapie haar 9 nonad is tríocha ar fud na tíre. I love this room. It's my home. Mar thora ar chogaí leanúnacha mar atá sa tíre, tá níos mó daoine ar thóir tearman in éireann, agus leis an éilimh seo tá gá le níos mó ionad choiríochta. Tá pleanana rialtais chun tuile ionad a bhhanú ag deilt pobl agus ag spreagadh agóide. Agus na hagóidethe ag maíomh go gcuireach teacht na defach baríocht brú ar a Máilte. Ach, le linn na conspóide seo mar gheallar na forgan féin, an bhfuil na daoine tháinig an seo na bliantá hin, atá sáinithe sa chóras, ligé nearma dain. You wake up every day asking yourself, will they say yes or no? Ar thug na húdaráis freigraí don na daoine sin atá gafa sa chóras. Sa chláir seo, labhraíonn lucht íre tearman na tháinig an seo ón Afraic bliantá hin faoin na saoil sa soláthar díreach, I Gorcaig, I Masnaí, I Méalatha Tháinis agus I Longford. Afternoon, Carmel. Go dtí seo bhí na honad choiríochta seo faoi chealt. In general, everyone has said, oh look, we're in the free prison. Ach a níd na daoine atá na gcónaí an tú fíor íospartaigh an chórais bhriste seo. It's very sad that when you speak about what you have experienced, people still think you lie. Why should I lie about my life?